Llaw ar y Llyw. Annwyl gyd aelodau. Dyma fi yn eich cyfarch am y tro cyntaf fel eich Llywydd Cenedlaethol. Mae dweud y geiriau Llywydd Cenedlaethol yn codi gwen bob tro, achos cwnes i a fi oed freuddwydio y byddai'r fath fraint ac anrhydedd yn dod i mi, ac mi fydw i dal ddim yn ei credu yn iawn. Ar ôl 3 mlynedd bleserus iawn fel is-lywydd, ac o dan arweiniad a llywyddiaeth arbennig Meirwen, fe ddaeth yr amser beth bynnag i gymryd y Llyw, ac fel y soniais pan gefais fe yddo, mod i wedi cael blwyddyn ychwanegol i fwrw fy mhrentisiaeth fel petai, dwi ddim yn meddwl y byddaf byth yn barod ar gyfer yr her yma. Yn sgil y pandemig ac amgylchiadau personol anusgwyl braidd, bydd yddo yn wahanol iawn wrth gwrs, ac ychydig y meddyliais i na Meirwen a Gaenor mae'n siŵr y byddai yn digwydd fel y gwnaeth. Ond cafwyd diwrnod hyfryd, gyda chriw bychan o deulu agos, ffrindiau, aelodau'r gangen a swyddogion rhanbarthol a chenedlaethol yn ymuno â ni wrth odre mynyddoedd y Preseli ger cofeb Waldo ym Mynachlog Ddu ar gyfer achlysur a fi'n seremoni bersonol, cartrefol ac hyfryd iawn. Rwyf mor ddiolchgar i Meirwen ac i Gaenor am gytuno i gynnal y seremoni yn fy milltir sgwâr. Hwn oedd yr unig leoliad allwn i fod wedi ei ddewis, fy mhentre genedigol, fy nghnefin, ond hefyd wrth gwrs cartref gangen, lle bym yn aelod ers 1986. Ac oni bai am gangen Mynachlog Ddu, yn bendant fydden ni ddim yn eich cyfarch fel eich llywydd newydd. Mae cefnogaeth ac anogaeth aelodau'r gangen ac yn wir y rhanbarth wedi bod yn gefn mawr i mi, ac rwy'n sicr y bydd yr un gefnogaeth a chymorth yno i mi ar hyd y daith hon. Gai ddiolch i chi gyd am y llu carydau a chyfarchion ers fe yddo. Mae'n meddwl cymaint, ac os yr wyf wedi dysgu un peth yn ystod yr is-lywyddiaeth, yna geiriau Meirwen yw hynny, mae un teulu yw Merched y Wawr, ac mae'r carydau a chyfarchion yn brawf o hynny. Mae'r modd yr ydym yn cynnal ein gweithgareddau wedi newid tipyn yn ystod y flwyddyn a hanner sydd wedi mynd heibio, a'r cyfle i gwrdd wyneb yn wyneb wedi bod yn amhosib, i ni gael ambell gyfle prin lle raeth bod ati i gynnal cyfarfodydd mewn gardd, neu glos, neu shed fferm, neu leoliadau allanol. Ond, y newid a rhwystrau'r pandemig, fe lwyddodd Merched y Wawr i ddefnyddio'r cyfryngau cymdeithasol i sicrhau nid yn unig bod ein gweithgareddau cenedlaethol yn parhau, ond bod modd defnyddio'r cyfryngau yma i gynnig ystod eang o weithgareddau amrywiol, gwahanol a newydd i'r aelodau. Mae nifer fawr iawn o aelodau Merched y Wawr wedi cydio mewn llygoden, nid y math byw, cofiwch, neu iPad am y tro cyntaf, ac wedi dysgu sgiliau cyfrifiadurol yn un swydd mwyn cael mynediad i'r gweithgareddau hyn. Maent wedi dysgu sgiliau newydd o bob math yn sgil hynny, a chadw mewn cysylltiad â chyd aelodau ar hyd a lled Cymru a chanfod cwmnïaeth arbennig. Fel y soniais adeg yr yddo, rwy'n credu bod hi'n bwysig nawr ein bod yn adeiladu ar y gwaith da hyn a pharhau i ddefnyddio'r cyfryngau digidol fel modd i ymestyn allan at ein aelodau. Y rheini fydd yn rhy pryderus neu'n rhy nerfus i fynychu cyfarfodydd misol efallai, neu rheini sydd ddim ar modd i allu teithio i'w cangen, neu sydd ddim yn byw yn ddigon agos i gangen. Dyna braf fyddai gweld cynnydd yn yr aelodaeth, oherwydd bod modd i ferched Cymru sydd ddim o angenrheidirwydd yn byw yng Nghymru hyd yn oed, i ymuno a chael cyfle i gymdeithasu trwy gyfrwng y Gymraeg a bod yn rhan o fudiad Merched y Wawr trwy gyfrwng y we. Gobeithio, pan fyddwch yn gwrando ar hwn, y bydd y cyfyngiadau wedi llacio eto, a bydd modd i ni ddechrau cyfarfod yn ein lleoliadau arferol, ac y bydd yr hyder a'r awydd gen i mi ailgydio yn ein gweithgareddau a'n cyfarfodydd misol wyneb yn wyneb. Fel y dywedodd Meirwen yn un o'r pwyllgorau olaf iddi hithau fel llywydd, mae'n rhaid cynyddu aelodaeth, ond mae'n rhaid hefyd cadw a chynnal yr aelodau ffyddlon hynny sydd gyda ni eisoes.
Un o'r pethau rwyf wedi edrych ymlaen yn fawr iawn iddo fel llywydd yw cael ymweld â'r canghennau a rhanbarthau ar hyd a lled Cymru i gyfarfod â chi gyd aelodau a dod eich adnabod. Ac felly rwy'n mawr gobeithio y bydd modd cael gwneud hynny yn fuan, os cael wahoddiad gennych wrth gwrs. I rheina ohonoch na glywodd neu na lwyddodd i wylio ar Erytho ar y we ag ati. Gai eich gadael gyda stori fach i egluro pam mae cyrraedd y fraint hon o fod yn Llywydd Cenedlaethol yn codi gwên. Fe fiodd hi'n dipyn o joc gyda ni fel cangen ers 2014 fy mod i am golwg ar fod yn Llywydd Cenedlaethol. Pan gwnes i ddweud wrth ein Llywydd Cenedlaethol ar y pryd, sef Meryl Davies, ynghynio dathlu'r gangen yn 20 oed. Mod i'n eitha ffansio eich job chi. Ond wir i chi, ei ddweud a thafod yn y bwch fiodd hi, ac fel y dwedais i, gwnes i erioed freuddwydio y byddai yn dod yn reality. Ond dyma ni. Mae beth gwnaeth ddechrau fel joc beth bynnag, erbyn hyn yn fraint ac anrhydedd enfawr, ac rwyf wir yn gobeithio gallaf gyflawni'r swydd gyda'r un urddas, ymroddiad a brwdfrydedd a Meirwen, Sandra, Meryl a'r holl lywyddion eraill o'n blaen. Mae'r ymroddiad a'r brwdfrydedd gyda fi, ond urddas? Cewn ni weld. Pob hwyl i chi gyd a chofion, Jill.